قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ضياع الأمانة, тешам бар. Тешам бохуш долу дош, аманат боху дош, боккха чулацам болуш дош ду иза. Цхьана наха цхьана хӀуманна тӀехь марзлой цхьа амале а доьзний, эццу хӀумангахь бен и аманат дац олий, кхидӀа да дац моьттуш, чӀогӀа ледарло еш хӀума а ду иза. Бусалба стагехь кху дуьнен чу и вар, цунна тӀе бусалба а ву ша аьлла, цо и тӀелацар, ша дерриге а цуьнан дахар, оцу дахарехь мел долуш долу хӀуманаш, оцу дахарехь нис ца луш, тӀе а ца Ӏотталуш, лела а ца деш, хӀума да а дац, уьш ша дерриге а тешам бу Дала вайга хьабелла. Оцу хӀуманаш тӀехь хьо хьулам беш хилахь, ямарт хилахь, кӀелонаш еш хилахь, массо а хӀумангахь, кегамерза хӀумангахь, даккхийчу хӀуманашкахь Дала хьоьга жоп доьхур долуш доккха хӀума ду иза, кӀезиг хӀума а дац. Адам доцуш долу хӀума дерриге а кхера а делла тӀелаьцна а бац, адамо тӀелаьцна тешам. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде герга деачахь, уггар дукха даьржина долчу хӀуманех цхьаъ ду иза, билгало ю шуна аьлла. Тешам бар. Билгало ю шуна. Цо къематдийнан билгалонех хьахадар доккха хӀума ду, тешам ца хилар доккха хӀума ду, даккхийчу къинойх къа ду иза, боккха бохам бу иза, зулам ду иза халкъана, махкана, дуьненна. И тешам ца хилар бахьана долуш, хуьлуш ду даккхий зуламаш, тӀемаш а бовлу цу тӀехула, нах лета цу тӀехула. И тешам ца хилар бахьана долуш, хийла бехк боцу стаг чувуллу, хийла бехк боцу стагана хан туху, хийла бехк боцу стаг вуьй, хийла бехк боцу стаг юьхьӀаьржа хӀотто. Адам теш бехке хилар бахьана долуш. Тешам ца хилар дастаме сий доцу, гӀиллакх доцу хӀума ду иза, зулам ду иза, харцо ю иза, бохам бу иза. Даккхийчу къинойх къа ду иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар асхьабаша дуьйцу, Абу ХӀурайрас дуьйцу: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس يحدث القوم في مجلسه حديثا. Пайхамар волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мажлисехь хиъна Ӏаш, хабар дуьйцуш волуш, юккъехула акха Ӏарбо веара. Акха Ӏарбой челахкхула, отрахь кхиъна нах санна, шахьар чохь кхиъна нах гӀиллакхана кӀеда, адам девзаш йилззал долу, шайтӀанал долуш хуьлу-кх. Ткъа акха Ӏарбой, уьш жимма адам доцчу кхиъна болу дела, челакхо амалш хила. Ма вогӀу тӀе а вогӀий, делахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамал гӀиллакх Ӏаламо веана хила. Цо гӀиллакх сий олуш хила. Цо цкъаллиг цкъа хьала а гӀоттий нахана юкъахь, стаг юьхьӀаьржа хӀоттош ца хила, гӀиллакх цуьнгара цхьаъ даьлча, сий доцу стаг ву хӀара, дастаме хӀума а ду, хӀара гӀиллакх а дац олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а хӀуттий, ва нах, оцу цхьа нехан цхьа гӀиллакх ду, я цхьа нехан и хӀунда леладо те цара иштта хӀума олий, цӀарций, я аша хӀунда леладо те, дерриг а маьждиге, я дерриг а юьртан цӀарах, я охьахевшина мажлис цӀарах къамел деш хила цо, цхьа стаг хьа ца вахара. Ткъа хӀоранна ма хаьа шена и кхетий, тӀаккха юьхьӀаьржа а хӀуттий хьехар тӀелоцуш хила. ГӀалат даьлча. Леладой хууш, ша дийриг доьхна дуй хууш, ша дийриг сий доцу хӀума дуй хууш лелаш верг и сацо веза. Ца хууш, маттера, ша цхьа нийсаниг ола моьттуш, шен амал челакх хиларна, я нахана юкъахь лела хууш ца хиларна стагера хӀума даьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъаллиг цкъа стаг юьхьӀаьржа хӀоттош хила вац. И акха Ӏарбо тӀе а веана, салам хӀума а доцуш, متى الساعة, ма вогӀура, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъара а вахча, къематде маца догӀу аьлла. ХӀунда аьлча цунна и доккха хеташ хилла-кх, ойланаш ма йина цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вист ца хуьлу шен хабар чекхдоккхуш Ӏаш. ШозлагӀа мохь тоьхна цо. متى الساعة, къематде маца догӀур ду боху аса-м аьлла. Нах ойланаш боьлла пайхамар асхьабаш шена хезча, пайхамар Ӏад Ӏаш ву, ца дезна хьуна цо и аьлларг аьлла. Вукхара аьлла, хӀан-хӀа, хезнехьара жоп лур дара цо, хезна дац цо цунна дуьйцург аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хабар чекхдаьккхина, ша шен хабар чекхдаьккхина, вистхила ваьлча, أين السائل عن الساعة؟ Мичахь ву и къематде хоьттуш верг?» — аьлла, пайхамар хаттар дира. «ها أنا ذا يا رسول الله, со ву-кх», — аьлла, дӀахӀоьттира иза. Пайхамар цуьнга элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا ضيعت الأمانة», аманат, тешам байа болийчахь, тешам дӀабала болабелча, зе байича аьлла, хӀунда аьлча зе долу дела, зулам долу дела, харцо йолу дела, тешам ма дӀабаьккхича ца аьлла, тешам дӀабаьлча, тешам зе байа болийча. «فانتظر الساعة», Исрапил-малико зурманчу хӀуп аларг ладоьгӀуш Ӏе хьо. ТӀаккха Ӏаьрбочо аьлла, кхеташ ма хилла, Ӏовдал ца хилла амал чекхъяла кхелахь: «كيف إضاعتها يا رسول الله؟ Вай тешам зе муха бойур бу, и муха хуьлу?» — аьлла. И кхин а валла иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешам зе барах, тешам ца хиларан суьртех цхьа сурт, масийтта сурт ду цуьнан, цхьа сурт хьахий. «إذا وسد الأمر إلى غير أهله». Ахьал воцчу стаге гӀуллакх дӀаделчи, масала, хьеха ца хуучуьнга хьехар делча, закон ца девзачуьнга, законодательный власть делча, закон ца девзачуьнга милцо вахийча, закон ца девзаш верг прокурор вахча, следователь вахча, судхо вахча, лоьралла ца хууш верг лор вахча, Ӏилма доцург имам вахча, «فانتظر الساعة», къематдене ладегӀалахь. Ахьал воцу стаг, шен гӀуллакх, шен белхан специалист воцу, шен белхан ша хьаэцна болу болх ца бевзаш волу стаг, ахьал воцуш волу стаг, и стаг иза гӀуллакхе дӀа ма хӀоттийнехь, «فانتظر الساعة», къематдене ладегӀалахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а шен лаамах шена дезачунна тӀера вистхуьлуш вац иза. И куьйгалхой хилла ца Ӏа и тешаман дай. Ӏедал нахана даиманна балхахь хилчхьана и бен бац моьтту, тешам бохург и доккха хӀума ду. Паччахьан тӀера охьа могӀарера нуй хьокхуш волчу белхалочунна кхаччалц, ша тӀе мел хӀоьттина долчу хӀуманна тӀехь тешам бу. Тешаме вина Дала дӀахӀоттийна ву, оцунах жоп доьхур долуш. Цуьнгахь берг тешам бу. Вайна ойла йичахь дуккха хӀуманаш го, дуккха халкъ юкъахь лелаш, дуьнен чу дехаш ду вай, бӀаьргаш боцуш дац вай, лергаш доцуш дац вай. Хьекъалш делла вайна, хьерадевлла а дац вай, телхина делахьара, леченеш еш, цомгуш ду бохуш хир дара вай. Дуккха хӀуманаш гуш ду вайна, байна лаьтташ тешам хьекъал долчу стагана гуш ду, дуьнен чохь долуш долу. И тешам ца хиларо деш долу зуламаш, и тешам ца хиларо нахана деш долу зе, зулам ша дерриге вайна гуш ду. Дала зуламе долчунах хьалхадайла вай. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано боху, Бухарис, Муслимс дуьйцу Хьузайфата. Хьузайфат тешаме стаг ву иза. Элчано шиъ хьадис дийцина шена, цхьаъ хилла шен заман чохь, вукхунга ладоьгӀуш ву ша. أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال. Бакъ хилла болчу къонахойн дегнийн орамаш чу тешам боссийра Дала аьлла, ша волуш, ша дийна волуш. ثم نزل القرآن, тӀаккха Къуръан доссийра. ثم علموا من القرآن, тӀаккха Къуръан Ӏамийра. ثم علموا من السنة, тӀаккха суннат Ӏамийра, тӀаккха шариӀат хиира хьуна. Муха даха деза, муха лела деза, муха тардала деза, муха болх бан беза, хьарам-хьанал, керста, мунепикъ, кафир, муртад, массаций юкъаметтигаш муха лело еза. Массо а хӀума Ӏамийра оха. Даха а Ӏамийра тхуна, дала а Ӏамийра тхуна. Хьалха тхан дегнаш чу тешам боьллира, уггар хьалха тешам. И тешам чӀагӀбеллачул тӀаьхьа бен Къуръан ца деара, суннат ца деара, и цунах тхо кхета а ца кхийтира. Тешам ца хилча, тешаме воцчу стаге тӀелацалуш хӀума дац, гӀалаташ дукха дуьйлуьйту цо. И дайна ву ша. Цул тӀаьхьа, и тешам боьссинчул тӀаьхьа, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаойур бу аьлла дийцира. Къонах наб еш волуш Ӏаш, тешам дӀаоьцур бу цуьнгара. Цхьа лар юьсур ю цунах бухахь. Цул тӀаьхьа шолгӀа цунна наб кхаьччахь, даьлла долу ахкарг санна, лопка санна, чохь ноткъа йоцург хӀума а йоцуш долу лар юьсуш шолгӀа оццул чехка дӀаоьцур бу аьлла, и дийцира шена. ХӀунда аьлча и ахкарг тӀехьаьжча сурт ду иза. И эккхийчахь цу чуьра соьла доцург боьха хьожу, тӀекхеттачунна деза а ца дезаш, шеца долчунна деза а ца дезаш бохам бу. ТӀехьаьжна лаьмнаш санна къонахой хир бу. Куц долуш хила бу, тоьлла а хетар бу, андий хила там бу, летиш хила там бу. Амма оцу хьаладаьлла долчу ахкарг чуьра ара йолуш йолу ноткъал бен бац, цхьа а шайн тешам боцуш, бохам боцург хӀума юьйцуш нах хир бу. Боху маьӀна ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина къамел ду иза. Наха вовшийн мах бан хӀуьттур бу, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тешаме воцуш хила герга хир ма вуй мах беш волу стаг, кепекаш лечкъош. На ямартло ян гӀерташ, тешам байна. Бусалба наха шайгара тешам гайтар бахьана долуш иман диллина къаьмнаш ду-кх вайн сих-сиха хьахош ду-кх. Азехь, Малайзи, Индонези. Цхьаьллиг цхьа говра а хи, гӀазот даккха воьду со, мохк баккха воьду со аьлла, вахана стаг вац циге. Массо а пачхьалкх чохь чул дукха бусалба нах бу церан. Тарлуш бу уьш, бехаш бу уьш. Хьастаделла гӀийла цхьа, тӀехьаьжжина цхьа, хӀорш ма аьтта нах бу аьлла хеташ, шайн мехкан дай болуш нах бу уьш. Бац уьш туьро, тапчано, йоккха тоьпо кхерийна иман диллийтина а бац уьш. Тешамо, езаш дикаш хилла уьш. Боьхна болх хилла церан болх. Амма цаьрца юкъаметтиг лелочу хенахь, цхьаьллиг цхьана шайна тӀехь, соьма тӀехь, кепека тӀехь ямартло йина яц царна бусалба нах дӀа а йохуш циге. Ткъа хӀинца массарна ямартло йина бусалба нах, керста нахана хӀунда дуьйцу ахь, бусалба стагана цхьана и хӀун дина Ӏехор вара те, и цунна хӀун ца девзаш хӀунда аьлла цуьнгара яккха гӀерташ, ямартло ян юхкуш верг, оьцуш верг ду-кх хьуна. فيقال, и зама тӀееача муха хир ду хаьий шуна, элира пайхамар. Тешаме стаг ву нахана юкъахь, пӀелг тӀе хьажош ву иза. ПӀелгций вагарвичахь, юьртахь ваккха пӀелгца вага, халла карош. Наха массара а вийца а вуьйцуш тешаме стаг карош, оццул зама тӀейогӀур ю шуна, хала волуш каро. Массарна а и тешаме хилча. Кхин къонахой хир бу, наха эр ду церан хьокъехь: «Ох, хӀай ма хьекъал долуш вуй, وما أظرفه، وما أعقله، ма онда ву иза, ма куц долуш ву иза, ма хаза ву иза. وما في قلبه مثقال حبة خردل من إيمان». Амма цара вуьйцуш волу онда хилар, куц долуш хилар, тайна хилар, леташ хилар, зуламе хилар доцург, мискъал зарратал цуьнан дагчу ийманах хӀума хир ма дац, татий буьртигал. «ولقد أتى علي زمان», элира Хьузайфас. И цхьа зама тӀееана суна, доккхун ду, пайхамар асхьабаш ву иза, цу заман чохь хӀинца хилча и иккхина лийр вара, дог иккхина. И зама хӀинцачул а 400 шо хьалха ваьхна стаг ву иза. И зама тӀееана, цхьа зама а яра, аса цхьанна йоьхчий бала ца хилар сан, вана хӀара стаг тешаме ву те, хӀара стаг тешаме вац те. Бусалбачунна йоьхкар йичахь, сан хьакъ цо эшийнехь, ислам бусалба дино хьадоккхур дара, Ӏеди вара, кхин верг вара. Керстано суна ямартло йинехь, суьде вига, цуьнгарий доккхур дара. Ас ямартло йича керстана йинехь, цо и суьде делчхьана шарӀ судхочо миллиш со вига а вига, со Ӏусман, Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏела хилчий хьадоккхур дара соьгара судхочо. Ловза а ца веш. Иштта зама яра шаьш долчу хенахь, пайхамар волчу хенахь, юха, Ӏалайхиссалату. فأما اليوم فما كنت أبايع إلا فلانا وفلانا. Тахана, ша валле бах цо, тахана, дукха хан яц пайхамар дӀаваьлла. 40 шарахь ваьхнехь, 30 шарахь ваьхнехь, кхин дукха ваьхна, 20 шарахь ваьхнехь. Тахана ваьхьаш вац со мах бан, цхьана хьенехций, минехций бен. Йохка а ца ваьхьа со, эца а ца ваьхьа со. Базар ваьлча, массо а пуьчаш буттуш, ямартло еш, базар йоккха хӀума яц. Оцу заман чохь иштта хилча, хӀинца цара хӀун дийр дац? Мел кӀезиг хуьлу тешаме стаг. Тешамечу стагана Дала беркат дина, тешамечу стагана Дала дика дина, шорта вина. Хьулам беш волу стаг цкъа а вузур вац иза. Цкъа а иман беркат ца хуьлу цунна, цкъа а чу са ца догӀу цунна, мацалла вала воллуш хуьлу иза. Цкъа а синтеме ца хуьлу. Хьаддий-веддий хӀокху дуьнен чуьра ведда воьдучу дӀакхелха, важа ша йоккхуш шен кхаллар кусок бен яцахь, синтеме а волуш, синпаргӀат а волуш, нахана везаш а волуш, бусалбанех дӀаийций а волуш, ша нахана доӀа деш а волуш, гур вацара те, везар вацара те шайна дикий вон тӀе хӀоьттуш, и стаг вала лууш. Оцу кепара кхаллар кусок цо ю, важа нехан цӀий молуш, ямартлонца вехаш хила мега, ша харцъяьккхинчу копейкех вовшахкхеттачу хӀуманах. Ший а цхьатерра са дала дезаш ду цаьршинна, вала везаш ву и шиъ. ХӀара цул хьалха, хӀара Далла дуьхьал хӀоьттуш декъала хуьлу, нахана везаш хуьлу. И дика болх хуьлу цунна. Вукхунна ямартло бахьана долуш дика болх ца хуьлу. Цхьана минотийн хӀуманаш ду уьш. СаьӀаташкахь лелаш хӀуманаш ду уьш. И саьӀат, де, бутт, шо бахьана долуш ямартлонан чу а вахана, хьулам бар ахча бахьана долуш, даьхни бахьана долуш, отчет делла бахьана долуш, Цхьана хӀуманна шо долуш ду, я шо чекхдолуш ду бохуш, ямартлонаш ярал сий доцуш долуш хӀума дац, стагана бекхам хир болуш хӀума ду иза. Оццул даккхий хӀуманаш дийцина пайхамар, саллаллаху, цуьнан пайхамар асхьабаша, цуьнан асхьабаша. Ша оцу кепара, и зама тӀехӀоьттина шена, боху цо, хӀинцачул 1100 шо хьалха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненна, хӀара дуьне къагош, и асхьабийн чкъор кхиийна цо. Оццул ямартлонан боданашкара, сий доцучу, дастаме долчу гӀиллакхашкара, ямартлонаш чуьра хьала а баьхна, иштта кхиийна кӀентий бу уьш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тешам дӀалучу хенахь, хьаьнга-хьаьнга луш ца хилла цо. Мила ву? Цхьатерра бу хьуна и асхьабаш. Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела, кхидӀа берш Абу ХӀурайрат, Ӏайшат, цуьнан хӀусамнаной, вайн наной. Иштта дӀа охьа МуӀаз бин Джабал, МусӀаб бин Ӏумайр, иштта дӀа охьа пайхамар асхьабаш. Цхьаъ вукхул вана хьой, ийман хӀокхунчул вукхунна гӀоле муха хир ду, делахь пайхамар хастийнарг веза ву аьлларг, веза хиларх теша а теша Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏели аьлла, и тартиб долуш. Ялсаманица кхаъ баьккхина 10 асхьаб тартиб долуш, кхин а цу юкъа ца вогӀуш волчеран цо кхаъ баьккхинарш кхин а бу. Уьш ша берриге а цул тӀаьхьа мел веанчу стагал беза бу уьш. И пайхамар асхьабаш цул тӀаьхьа мел веана волчу стагал, Ӏелим стаг хилийла, эвлияъ хилийла, мила хилийла беза бу уьш. Амма церан ийман мел чӀогӀа хилча, пайхамар, саллаллаху, мила-милла урхалле вохуьйтуш ца хилла церан. Мила-милла хьаким хӀоттош ца хилла церан. Мила-милла базар тӀе хӀоттош ца хилла, мила-милла хьехамча вохуьйтуш ца хилла, муьлх-муьлхарг къеда вохуьйтуш ца хилла. Нахана юкъахь судья вохуьйтуш ца хилла. Мадинате МусӀаб вахийна цо. Нахана тӀе вахийта. Нахана тӀе вахча дийца хаьа. Нехан хийрачу нахана тӀе вахча дипломати йолуш, лела хууш стаг и волу дела. Мел хьуьнар долуш ву. Шен балха тӀехь мел корматалла ю цуьнан, а шена вевзинчул тӀаьхьа бен и тешам ца белла цо цуьнан. Ша Мадинат вахале. Йемене вахийтина цо МуӀаз бин Джабал хьаким хилла. Церан гӀиллакхаш, церан амалш, цара тарвала хууна верриг. Ӏубайдат бин Джаррахь, иза а вахийтина, Наджране а вахийтина, Йемене а вахийтина. Халид ибн Валид тӀамна хаьржина. ТӀеман куьйгалла, эскарш лело хууш волу дела. Политический власть, урхалла ца елла цо цуьнан. Зайд бин Сабит Къуръан гулдеш, и дӀаязъеш хӀоттийна. Муьлх-муьлхарг Къуръан дӀаязъя а ца хӀоттийна. МуӀавият хӀоттийна, Зайд бин Сабит хӀоттийна, кхин берш хӀоттийна. ХӀора стага мел ахӀл ву хӀуманна, цуьнга и болх мел дӀакхехьалур бу олий бен, тешам луш ца хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хилла и нийсо пайхамар асхьабаш волчу хенахь. Ӏумар, Ӏусман, Ӏела, Абу Бакр Сиддикъ волчу хенахь. Охьавоьжча хӀума наха нех цхьана нехан хьа а оьцур йоцуш. Новкъара дӀа а яьккхина, юьстах хилар бен. Нахана маьрша некъ баккхар бен. Абу Зарс, Дела реза хила цунна, вайна вуьйцуш хезна, сийлахь сахьаби. Элчане тӀе а веана: «Я Расулаллах, ала тастаӀмилуни, соьх вен хьаким? Суна ма лаьара гӀо дан, Йемене вахийтахьа со, губернатор вахийта со, Куфате вахийта со, я Ӏиракъе, я Мисре цхьа гӀортале хьаким дӀахӀоттавехьа со». Ямартло хир йоцуш, тешаме бен хир воцуш, оццул лакхара шаьш хьаькамаш болуш, яа-яа ма йоцуш нах хилла уьш. Яа-яа ма йоцуш, дийнахь дӀа кхаллар доцуш хилла-кх и хьаькамаш. Оццул ю тахана независимое государство ю-кх Йемен, южный, северный цхьаьна а кхетта, хӀинца а вовшахкхетча Ӏаш бу уьш цкъачу. Мел хала ю уьш правитель. Мел хала ю Басрат, мел хала ю Куфат, кхин йолу пачхьалкхаш тахана чу ца ерзалуш тӀемаш бу-кх цигахь. Хьера мел ваьлларг, телха мел телхинарг дӀа а воьдуш. Яа-яа ма йоцуш, чохь кхаллар доцуш. Тахана диъча кхана даа хир дац бохуш. Оцу кепара править дина оцу наха, рицкъанаш а долуш, эскарш а долуш болчу нахана тӀехь куьйгалла дан делла-кх церан. Оццул бакъонан дай хилла уьш, цӀена болу дела. Ткъа тахана вайна статистика кхин эхь ца хеташ телевизор чохь, хӀунех динчун организацинан шаран 20 миллион доллар ахча лу боху. Пачхьалкхо и дийцар доккху, нах яа-яа ма ю, нехан зарплата учителийн 800 туьма, 1200 туьма долчу хенахь, 20 миллион ду шаран, хӀунех дина банкирийн 17 миллион доллар ду, оцу кепара кхин халкъах эхь хеташ бац цхьа а. Оццул тамашийна тешам байна хилар ду оцу. Царна мичара даьлла иза? Цундела оццул сийлахь волу Абу Зар ал-ГӀифарис шен кӀелшно хьаькам вахийта ша аьлча, берш тӀе куьг тоьхна. «يا أبا ذر، إنك ضعيف», хьо гӀийла ву аьлла. Ванах, ийман долуш ца хилла те, гӀийла ву аьлла? Ца, ийман долуш хилла. ХӀара дерриг а хӀинца долуш долу уммат вовшахтоьхча, таханлерчеран, цуьнан иймане кхочур доцуш ийман долуш стаг хилла иза. Делах кхоьруш, воьлхуш, Дела хьахавар бен шен матаца доцуш, хьарамниг цкъа а шена чудоуьйтур долуш цӀена стаг хилла, дин а хууш, Ӏилма а хууш, шариӀат а хууш, Ӏелим стаг, Делан гергара стаг, эвлияъ хилла ца Ӏаш. Амма элчано аьлла: «ХӀан-хӀа, хьо урхалча вац», аьлла. «Хьо политик вац хьо, руководитель вац хьо», боху маьӀна. Хьо тӀевеанчунна кӀеда хила, шога хила везачохь кӀеда хир ву. КӀеда хила везачохь челакх хир ву. Ахь дохор ду. Хьо бахьана долуш адамаш реза боцуш бунт гӀаттам бу, адам гӀаттам бу, низам дохатам бу, хьо гӀийла ву оцу гӀуллакхана. Хьо охӀла вац цуьнан. Хьан болх бац иза. «وإنها أمانة», и тешам бу, мила-милла а цу тӀе ша хӀоттош вац хьуна, я Аба Зар. «وإنها يوم القيامة خزي». Кханалерчу дийнахь хьайн тешам кхочуш ца бахь, сийсазалла ю хьуна иза. «وندامة», хьуна дохко вийлар ду хьуна иза. «إلا من أخذها بحقها», амма бакъ ду, сийсазалла яц хьуна, дохко вер вац хьуна, шен бакъонца, ша охӀла а волуш, ша и гӀуллакх лелалур долуш, цо и хьаэцнехь и тешам. Куьйгалла хилийла иза, болх хилийла иза, хӀуъа хилийла иза. «وأدى الذي عليه», оцу белхан хьокъехь, оцу куьйгаллин дарж, министерство елахь, хӀуъа елахь, учитель велахь, оцу даржехь шена Дала тӀедиллина долуш долу кхочушдан ма-деззара цо кхочушдой, тӀаккха-м сийсазалла яц, тӀаккха-м сийлалла ю цуьнан, пайхамар. Амма хьо охӀла вац. Хьо сийлахь кӀант вац, амма хьо охӀла вац. Хьайн боцчу балхе вай хьо вохуьйтур вац. Дерг баам ца бина цо, холчу ца хӀоьттина, юкъанехь связаш лаха ара ца ваьлла, цкъа Абу Бакр Сиддикъан тӀе а вахана, цунна кисана хӀума а йиллина, юха хьалавала веза, ца баьхна цо. Цунна Абу Бакр Ӏумарна тӀе гӀур ву со, ца баьхна цо, юкъанехь портфель эцна. Цхьа дело решить деш ву со бохуш, ерриг адам гӀатта ведда ца лиъна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу со кхетинчу элчанна, шен маьждиге дӀа а шен ламаз деш. Ша хьакъ волу, ша охӀла волу болх бина цо. Ша вевза ма вевза цунна, хӀора стагана а вевза ша. Цундела пайхамар хӀун аьлла: «أد الأمانة إلى من ائتمنك». Хьех цхьаъ тешшийта, кхочушбе и тешам. «ولا تخن من خانك». Бусалба стаг ямарт хила йиш, хьайна ямартло йиний, ямартло ма е. Хьайн хьакъ хьадаккха гӀерта. Хьайн хьакъ хьадаккха, юхадерзо гӀерта, амма ямартло, ас суна йина, ас декхам бан, со Ӏийр ма вац аьлла, и бусалба стеган гӀиллакх дац. Ямартло бохуш хӀума бусалба стагехь цкъа а хилла яц, хила йиш йолуш хилла яц. Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахь, Дела реза хуьлда цунна, умматан тешаме кӀант аьлла цӀе яьккхина онда хӀума ду и, пайхамар, саллаллаху, хӀара кӀант тешаме ву алара. Цхьаммо балхара дӀавоккхуш, генерал дӀахӀоттош, полководец, целый эскарш тӀе. Вукхо халифат ма веанехь, тугӀий дӀаваккхий, солдат веш. Лелла стаг ву-кх иза. Эцу хенахь почта именно цуьнга бен тӀейоьдуш яц. Пайхамарера хилли, Абу Бакр Сиддикъ хилла. Мел тамашийна нах хилла уьш. Цундела тоьлла хӀара дин. Цундела хилла 1400 шарахь халифат хилла дӀа а хӀоьттина куьйгалла деш. Вай ваьш ямарт девлча, вай дуьненехьа девлча, нехан хьакъаш даа доьлча, ямартлонаш лело доьлча, ваьш зенаш долуш, кханалерчу дийнахь юьхьӀаьржонаш долуш, доьхна дӀадахана вай. Абу Ӏубайдат, Абу Бакр Сиддикъа Шем фронт, цу агӀор эскарш долуш, ерриге и армеш цуьнга дӀаелла хилла. Шем агӀор. Палестин, Сирия, Ливан, Иордания, таханлера Израиль йолу меттиг. Абу Бакр Сиддикъина хеттина цул тӀаьхьа, Халид дан цул гӀоле ву аьлла. Халид ибн Валид мел способносташ, военный способносташ. Цу заман техника дика йолуш, уже зама йодуш хийцалча, Халид вахийта веза ша. Иза майдан кӀант ву, тӀеман сахьт тӀехӀоьттича баьчча ву иза, говзанча йолуш ву иза аьлла. Абу Бакр Сиддикъ хӀун дина? Абу Ӏубайдат тоьхна дӀа а ваьккхина, Халид ибн Валид цуьнан метте дӀахӀоттийна. ХӀокхунах солдат вина. Абу Бакр Сиддикъ взгляд хилла политический, военный, цунна иштта хеташ хилла ша халифат волу дела. Юха Оцу Абу Ӏубайдатан барам и сийсаз хилла хӀума дац иза. Цул тӀаьхьа кехат муха дӀахьаьдина Абу Бакр Сиддикъа? От его высокопочтенного я верховного повелителя, цхьа а хӀумаш ца яздина цо. Кехат дӀа муха дахана? من أبي بكر عبد الله بن أبو قحافة, Абу Къухьафат кӀант Ӏабдулла Абу Бакрера кехат ду, Ӏубайдат ибн Джаррахье. سلام الله عليك, Делан лерам хилда хьуна. Цул тӀаьхьа ас хьо дӀаваьккхи, хьан меттана Валид хӀоттий, цуьнга иза эскарийн куьйгалла дӀа а делла, и ву хьуна полководец, хьо тахана дуьйна солдат ву, муьтӀахь хир ву хьо, хьайга ладогӀур ду, ас хьайга ваийтинчу баьчче. Цуьнгахь ду хьуна, Халидехь ду хьуна куьйгаллехь. Суна хьо тахана тӀеманна кхетам болуш ца хета, Халид хьол гӀоле а хета. Амма хьо ийманехь цул гӀоле вуй а хаьа суна. Дин агӀор. Дала дика-дика дойла вайна, марша Ӏойла хьо. И кехат хьакхаьчча, холчу хӀоьттина, ведда ца лелла, и кехат цуьнга хьа ма деанехь, да тӀе а дина, и ерриг полк эцна, со хьан ву революци йоккхур ю аса аьлла, хьера ца ваьлла иза. Хьан воьлла, Халид, хӀа? Хьо тахана дуьйна дӀа сан эла ву, со хьан салти ву. Ас хьуна, ахь бохучу хӀуманна тӀехь служить дийр ду, аьлла, цо и тӀелаьцна. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ дӀакхелхина, Дела реза хилла цунна. Ӏумар куьйгалле веана, Ӏумарна хӀун хетта юха? Цул тӀаьхьа Ӏумар ша веанчул тӀаьхьа Ӏубайдат дӀа а ваьккхина, Абу Ӏубайда. Цуьнан меттана юхане Халид дӀахӀоттийна. Иштта кехат даккхийтина, дӀахьайхина: Халид, тахана хьо хьакъ вац, хьо тахана солдат ву, ас хьан баьчча куьйгалхо юхане селхана солдат хилла гойту. ХьагӀ ца лацаелла цаьршинна вовшийн. Ша дӀаваьккхинчхьана, иза цунна бусалба дин, ийман, Делан дин дӀадахчхьане, Делан динах цхьа хьаьрк гал ца яьлчхьане, бусалба дин нийсо халкъана юкъахь яьржина хилчхьане, цхьана хӀуманца бала болуш нах ца хилла уьш. سمعا وطاعة, со муьтӀахь ву, ладугӀуш ву, со тахана солдат ву, хӀара тахана вай баьчча ву, эла ву, полководец ву, хӀара ву ша верриге аьлла, Абу Ӏубайда дӀахӀоттийна. Оццул тамашийна нах хилла, оццул дог цӀена нах хилла. Цундела пайхамар хӀун аьлла, صلى الله عليه وسلم: طوبى لعبد آخذ بعنان فرسه في سبيل الله. Делан некъахь ара а ваьлла, шен говр дуьрста лаьцна араваьлла волуш волу стаг декъала ву иза. أشعث رأسه, корта модаш а виза, бата а бетта, когаш ченаш а биза. Хьалха вогӀуш волу инар ларвеш, гондӀа а ваьлла, сийлахь ву бохуш, ха деш вогӀуш солдат хилийла иза. ТӀаьхьа а хӀоьттина топ текхош, тӀаьххьара вогӀуш волу солдат хилийла иза, салти хилийла иза. Башхалла яц и миччахь велахь. Наха тӀе а веана, командире со чу вита аьлча, чу ца вуьтуш, цхьана хӀуманна юкъа ваьлча, цхьа гӀуллакх простой стаг, цхьаммо и тӀе веача ла ца дугӀу, цхьа шера стаг тӀе веача ладугӀу. Бийца моссалца цхьана юкъарло дийца гӀерташ, посредничество дан гӀерташ, тергал ца веш, волуш волу солдат ший а Далла гергахь, ший а ирс декъала ши стаг ву, ши нийяте хьаьжжина. Иза Делан дуьхьа араваьлла велахь, и дӀо инарлин улле хӀоьттина, цуьнан когаш буьллуш и лелаш велахь, ший а цхьатера ву и шиъ. ХӀунда цунна ша эцна дехьа ваьккхича, хӀара хьалха ваьккхича, хьагӀ ца лацало, гамо ца лацало, ямартло яц, ший а шаьш ши ваша хилар хаьа цаьршинна, цхьа а грамм даг чохь хьагӀ, мекхий ца хуьлуш хилла царна. ما من عبد يسترعيه الله رعية, элчано, صلى الله عليه وسلم, чӀогӀа дешнаш дора. Дала цхьана куьйгалле я цхьана балха тӀе цхьа нах кара а белла, оцу нахана тӀе а хӀоттийна, шега Ӏуналла делла волуш волу стаг мел велахь, يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته, нагахь санна 10 стагана тӀехь бен и вацахь, 40 стагана тӀехь бен и вацахь, балхало бен и вацахь, оцу шега хьаделла долчу хӀуманна тӀехь оцу нахана ямартло еш, царна закон ца девзаш, уьш наивный буй хууш, я уьш кхоьруш, Ӏедалх кхоьруш хуьлу цхьаволу стаг закон девзаш аравацахь. Нагахь санна цунна и иштта стаг вуй хууш, и лелалуш йилбазалла долуш воций хууш, цунна ямартло еш, кехат тӀехь, цунна мичара кехат даккха деза ца хууш, и цуьнан наивность бахьана долуш, цунна ямартлонца хьулмаш беш, и хӀума лелош нагахь санна и тӀехӀоьттина стаг велахь, إلا حرم الله عليه الجنة, Дала ялсамане хьарам йина бен хир ма вац и лечу дийнахь. Ялсамане хьажа кхетуьйтур яц цунна нагахь санна и дохко ваьлла хӀума, я и стаг къинтӀера ца валахь. Цуьнан хьакъ ма ду цо эшош. Оццул доккха хӀума ду тешам бохург. Хьайга хьабеллачу тешаман тӀехь хьо молла бен духкуш вацахь, хьо магӀанча бен бухкуш вацахь, хьо пасаш бен юхкуш вацахь, хьоьга Дала хьабелларг тешам бу-кх хьан доьзал тӀера дуьйна дӀа. ХӀокху дуьненан хьелашкахь муьлхачу метте ваьлча, тешам бохуш долчу хӀуманна сарташ дукха ду, цхьана хӀуманна тӀехь ямарт хила мегар дац, хилахь цунах жоп йогӀур ду. Дала тавфикъ лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.